Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho UNDP, inklui parseiru sira seluk, ofisialmente lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun uma unidade polísia vulneravel iha munisípiu Ermera. Lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun uma unidade polísia vulneravel ne'e hala'o iha edifísiu PNTL Gleno, munisípiu Ermera, Tersa ne'e. Iha diskursu, Segundu Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo katak, hamutuk iha fatin ne'e hodi halo serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu VPU iha munisípiu Ermera. Nia dehan atu fasilita ba VPU, partikularmente munisípiu Ermera, iha artigu 24 husi Lei Kontra Violénsia Doméstika, hodi fó asisténsia no atendimentu ba vítima violénsia doméstika no vítima violénsia bazeia ba jéneru. Tuir nia, fatin ne'e adekuadu maka vítima sira sente hakmatek tanba hetan tratamentu ho dignu, fasil ba vítima atu aprezenta aktus violentus ne'ebé akontese hasoru vítima sira. Iha fatin hanesan, Komandante PNTL Munisípiu Ermera, Superintendente Xefe Justino Menezes hateten, PNTL abrigadura, PNTL hanesan forsa seguransa interna, iha misaun atu defende legalidade demokrátiku no garante seguransa sidadaun no di'ak ba sira, nune'e proteje direitu sidadaun tuir termu ne'ebé estabelese iha Konstituisaun RDTL no lei sira ne'ebé apropriadu ba instituisaun PNTL. Husi Munisípiu Ermera, Efigénia da Costa.